sini akan menyelesaikan tugas video saya dari mata kuliah etnobotanik tentang pemanfaatan tanaman di lingkungan sekitar. Saya di sini akan mengambil tentang tanaman daun sirih merah. Tanaman daun sirih merah yaitu banyak banget manfaatnya. Salah satunya yaitu untuk menyembuhkan luka terbuka pada kulit dan untuk menyembuhkan gatal-gatal pada kulit serta menyembuhkan batuk. Saya di sini akan memanfaatkan daun tanaman sirih ini untuk menyembuhkan batuk. Di belakang saya, di atas saya, di sini ada tanaman daun sirih merah, yaitu saya akan memetiknya 5 lembar saja untuk dimanfaatkan buat minum-minuman supaya batuknya cepat sembuh dan cepat beraktivitas seperti biasanya. Ini tanaman daun sirih merah. Saya akan memetiknya 5. Di sini saya sudah memetik ada 4 daun sirih merah. Jadi kurang 1, saya tambah 1 lagi untuk sudah cukup. Saya sudah memetik 5 lembar daun sirih. Selanjutnya saya akan mencuci terlebih dahulu daun sirih sebelum direbus.
apabila ada penyampaian dari saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.